Ibá RNC News, aijja 16 tarík Novembor 2014 roibaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surki. Mongdur uttore sairgúa bekosúr Rohingyare ziyól. 15 Novembor Aikkafor mazé peres konfarens óiye. Osteliyat Rohingya musolmanor kiyólla muzahéra. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Mongdur uttore Cáh Bazarot táke de sairgúa Rohingya bekosúrore Borma hókumotor fulic ókkole dóri becá-becí marai dóra goríyore e hotán ekrar gorá faiyé de, ói añára Bangladec giílam. E kosúr yíanor uore 5 bosóror dóre ziyólor hókum fúnai diyé. Éçe bútore uggúa manúcor nam óiye de Háfez Enayetullah, bafor nam Mastor Lokman, boc óiye de 48 bosór. Dui lombóror mazé Sáifullah, bafor nam Bodiul Alom, boc óiye de 30 bosór. Tin lombóror mazé aró uggúa Sáifullah, bafor nam Húsain Ahmod, boc óiye de 26 bosór. Sair lombóror mazé Ali Juhár, bafor nam Nurul Islam, boc óiye de 28 bosór. Fañs lombóror mazé Kamal Húsain, bafor nam Abdul Malek, boc óiye de 27 bosór. Hóbor diyé de manúiccúaye e hotán hoódde, aró becá-becí manúic ókkolóre, hóbor diyé de manúiccúaye aró e hotán hoiyé de, becá-becí manúic ókkolóre bazarottú dóri, ar kiyóre kétittú dóri, ar baás maincé gas gusálalla murát giyé de héntu dóriyóre gáñthit niyegói. Manúic íinoré marfit gorí gorí e hotán ekrar gorá badde, ói aññí ARSA loi át raikkí, aññí Bangladec giyí, endila hoói hoóir manúic ókkol, bekosúr manúic ókkolóre ziyólor foóñsai der. Goto haliya 15 tarík Novemborot Arkanor razdán Aikkaf cóoror mazé uggúa peres konfarens óiye. Yíanor mazé Arkanor wozire azom zibá néki Mou Mou asé, íbaye boyan goijjé de, Arkanor mazé Rohingyar nam loiyóre honó kisímma zodi modot aiyé de óile, híanoré añára honó hálotor mazé kobul nogoijjúm. Iín ze decóttu aibó aiyók, ze kumpanittú aibó aiyók, hañ, zodi ki mokedda musolman duní zonoré dibálla aiyé de óile yían alok hotá. Dusára nomboror hotá, 2015 óite loiyóre ek bosóror mazé duibar goríyore immigreshone sáik goríbou. E sáikor mazé añára musolman ziín néki asé íinoré yó decóitta banaibálla bóli añára báfi zaiyum. E hotán elan goijjé. Hóbor doiyai e hotán hoódde, Amerikar sódor Barak Obama ar Kabakula Tama sekretari Ban Ki Mun zibá néki asé híba, ítara duní zone Bormar mazé Rohingyar nam loiyé de e hotánor uore guccá goríyore, Rohingyar namor uore honó kisímma zodi modot aiyé de óile, jinís yían kobul nogoijjúm bóli hoiyóre elan goijjé Arkanor wozire azom Mou Mouye. Goto haliya 15 tarík Novembor Osteliyar mazé alemi uggúa muzahára goijjé, zibár mazé musolman baade oinno mazahábor koumó becá-becí cámil óiye, ze manúiccún onorá cékka dahá zara. The opposition leader, Aung San Suu Kyi, who hopes to be able to run for the presidential elections next year. And they discuss political reform in Burma, which includes the situation for the Rohingya people in Burma. So some of the placards here talks about stopping the